Halhal ka na Tatali. Pasok na doon sa ano mo, sa kulungan. Pasok na. Pagod ka na. Saka na doon. Pasok na. Kanina ka pa dyan. Ika na. Pasok na, pasok. Pasok na doon, pasok na. Pasok na. Shhh. Panda, pasok na. Hoy. Panda. Shhh. Pasok na. Kanina ka pa dyan. Pagod ka na. Saka na doon. Pasok na. Shhh. Pasok na. Panda. Shhh. Ayat na yung laway mo dyan.